Hastewo jetike mani khoglai mani tei malmata kama mani thakliya angui tongo. Abahigeno mia thangnai horo. Bisramgonja piyaj bai khobjaknai Koraimora kamini Ojoila Deborma, Sanjay Deborma tei Robi Debormani nokni orkuthuk jorawo Musuk Khogwi Manjakkha Sikok bai. Nokni Musuk khogjakmani termanai horni bisingono khogjaknai rok kok chaplaiye hungai kheno Bisramgonja tei Bisargor hatiwo musuk pai phal ongui tongmani wo thangui nai lekha phiaba aro kurui nugui Boksonogor Kolomsora hatiwo musuk phalui tongmani jorawono Romikha musuk khogjaknai rok o musuk khongnai khoroknwi Sikok no tei boroni logewo TR07 C1739 nambani bulero malkhongbo mankha abono tui teibo borok bai sabo kurungjak tong abono cheri tong nai tongo Bisramgonja thanani osi Ojit Deborma tei bini bodol rok nokni musuk rok kemau mani tabo bojaga phainuk paija haika koita somoy rok kama katam khe kama kabo kisi sekenala mia ni horo जों माइ दै जाबाय हरो थुनानै जों 7टा समय जों musuk khaga enke khamani porewo aisukni 3:30 o jefro sotanya nei basawo enke anima sotanya basa puro anima to 3:30 সময় rogo basani musuk khenglayo enke a somoyo no anama musuk nugliya enke ano kaboi sosamani porewo musuk para ganoguni thangai naikha khus khlai naikha maya enke tapora anima tabo amukhan basa khlayo yang ka samiri enke bongni nogo thamabo bini beras ka mazak enke bini thamabo bini gai ka mazak tutil koita kama totally saitya ani duita bongni kaisa enke abon pore ang phakya naitomang bolong rogo thang naitoka hungo naitoka gari talangmani ani nok bikaw bank sabai talangmani abo phungai ke nokha enke gari mari thangmano nokha enke abon pore ke ang thana phani FIR khlaikya FIR khlainai 6টা সময় আং বিশালগড় মুসুক বাজারে থাকা আর নুগলিয়া চেষ্টা খাইনাই কে নাইসিমা 8টা জর তঙ্গি ফাইকা আং দারাবাইকে নাই থাঙ্গো এঙ্গে দারাবাইকে থামনি মালিয়া আবন পরে আং FIR ক্লাং থামনি ইয়াগলো নগ থামগ্র কানো অরনি দারকারো সারসং বড় WhatsApp তে পাথকা ফটো Manjakkha nokni musuk daisi bo PS ni Bisramgonja PS ni acha enke phaine borano sa kankeke ang lologi sung phailekya phaine photo naikhe sin musuk no enke sung miani horo oren theke barta somoyo rona rakha Boskonogor thanao thangene sin musuk no mani phekya oroni PS ni sarsomoi thangena sung musuk ti phekya gari rokhe logi mano gari logi manjak gari ke koyang saito bathajak borok ma Manjakkha ke borok khoroknwi ara khaman ke borok bata bahayo o manjangnai rok tau bojago na rok tabo जों Bisramgonja thanao nong musuk already mangkhana sini musuk already mangkasung nin mu ani mung Sanjay Deborma kami ke boro nong kami ke Korimora purbo Korimora 5 number ward sarta mangka Sikok je musuk kholyak mon bo hai pati ka bo actually 23 tarik no horo Sanjay Deborma kisankai Robi Deborma tai Ajila Deborma ni nokni hoite saite musuk khogjakha gan korenkai khogma boro pujapuji khaikya maya amro thanao khaikya thanao infom khaiya amre singke register khaikya jei register khama pore sung bibhinno thanao sung infom khaikya infom khama pore aprukai sung Kolomsora thanani bonu subai duijun sikunu sung romi mangkha gabi logi wongai a Sikok tutel saite musuk khognana sungabono dukubari khaikya amre abun logi wo gari kaise bule gari sung sis khaikya engai tai engai borma aran hoite Kolomsora hoite mulla singobo somuni kutia Boksonogon hoite borno suntubui abu boro aran hoite sung arporom tubi agoi ar khanao suntubo neres kai Sikok ko jana sar Sikok ta duijon ago to kaita bui nogote bungni to propuk na ore geng tongmono mung Sikok tel ko bama gabono sung bai khene bagai bormo sung in kuto pror khine SDZM bisal goro ngai wi police man sokare karon bi nogote ko bama mugo tong man Sikok kambi ala ko bama Sikok ni tong na ta sintini Sikok norom na ni sung ma kha sung success sung kha an bagino sung o keso tabo amdarin sung tongo tabo
Besudarar te baga sir. Section ke to case number ke 2000 ni hari ni, 25 number ke 2026 ni, section ke 331 ke 305 guys, 3 within ke 5 BNS ni section latai. Kalau jadi performa lagi hostes pas plus itu.